87.6 Geto FM. Nti uburia abunge ba Tharaka Nithi, ene mbi ekubweketha. Maneno ya BBI. Kindiki kabugitite atia bwa BBI? Tutaipinga. Uga bwega antu batikathuganie gugukira. Sisi tutapiga BBI. Iri kareke burambiririe kuregana na BBI. Tulikataa hiyo kitambo. Wauga mlikataa iba ubongo kuugira. Wananchi wa Meru wa Kenya wamekataa BBI. Kiraitu urira atia wananchi bau bakwirirwa? Bara bamionete ametho bokie njara. Kinya waigua bagisapoti kana gupinga ibaka ibathomete. Nandi gintu butikumenya ri, igituma kiai bwi nakio, ni atia umba kumena gintu utathoma, kana umba gwisapoti? Guti uu, Njuki kinya gwe nugusapoti BBI. Si ndio? Na niu abunge ba kaunti eku bakumirega. Hiyo BBI, muntu atitucaga nthi atitagunite. Tiga gutaguna bariuga kinya ikethirwa iria ikunyua batimikunda. Kana ukeigua tu mikunda, amba kumiga methani ukamira, "Tigukuna, tingwiturura," amba wikare au ungite atia? Nkuthuganirie. Ii, nibange. Wacha tuiangalie tuone kama igatagunika. Kareke gavana bakwaria tiga ukethirwa kuri u ukwendaga kubera. Honestly, Mheshimiwa Kiraitu na Gavana Njuki, read the mood of the people. Butikathi kurira mati na ubuthithie opposition. Bani na right ya gwita ona aria bakenda. Ukerwa ukenda kuthi kithakani, ini bwe binka. Ndi na kithikiro kinene. Okira mbere, nuu ukuuga ari na kithikiro? Mbitawa Sebastian Njagi Mwangangi, kana Nkuri ya Tharaka. Ni mbi igutuma withikira? Tharaka Nithi nionka Mount Kenya East itari mpe constituency ya imbia. Ni untu bwai? Nuntu antu bara betu twathurire bathi gutwakirica kiri thirikari nene. Bau ni Kindiki, Kareke, Pato na Murugara. Batithijaga naara into bigagirwa. Ina bigagirwa. Naara maoteri arume bakurikana utugu, bakiga into na bakiaria bwa bakaga into bia nthiguru. Kabethairwa bari na. Bo ibakugwikira ekuru bao, bakibubaguragira marinda na tumichi. A into biagawa Tharaka Nithi yaua. Bagacoka kuja kuthetaga rajiani, na twabathurire bathi kuthetia bara bene iguru kenda baturetere into. Kareke ukwigua uria kwaugwa i muthomi kuuma kaunti yenu. Kwina watu ti bathomu, tuthomete tukaguruka, twina kithomo gikingi, kwogu batiga turetere nuks. Geto FM. Rais Uhuru Kenyatta. Hey! Ni atia baria bakunuguna niuntu bwa BBI bakuuga? Kuna mengi ambayo labda wengine wangependa iwe ndani ya hii amendment. Ni atia ukumenya uria bakuuga? Nimesikiza wengi kutoka wajumbe, maseneta, viongozi mbali mbali. Bangi weta ngathitine kuthoma uria bakuuga. Mimi siendi kwa magazeti, mimi nakutana na watu tu na, we sasa mimi sema, niambie. A mitandaone yo nwitaga? Mimi sio mtu ya hiyo, hata Twitter mnaona na hiyo, mimi niliondoka huko. Ii, kuri rio rigi wari Twitter. Nikaona hii kitu ni bure, ni matusi tu, hakuna kitu ingine inaendelea hapa. Wathithagia atia bakuruma? Unakaa hapo unasoma, hulali. Nini, wanasema nini? Kuri ukurumana ta huyu sasa, mwenji. Unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka. Uri ndi umiria mutongeria ati maruru. Afadhali nilale bana. Awethirwa uti na toro. Nipige story hapo na mama kidogo hapo. Kethirwa kinya we ati na toro. Nilale, niamke, niende kazi, dunia iendelee. Mbira riu nuu ukwenda akwira gitumi kia gituma kia BBI Meru County? Mheshimiwa Kiraitu. Aya, Kiraitu mwire. Gituma kingi kirio is actually largely out of ignorance. Twire natue bukuthingatia mantu ja miraa Somalia gwakarire atia? President Uhuru eetire Matiang'i amwira mantu jau jafanyike haraka iwezekanavyo. Yamefika wapi sasa? Memorandum iria bwikwandikwa isainwe thirikari ya Kenya na thirikari ya Somalia bi tayari. Ii. Na hiyo memorandum imetumwa Mogadishu. Na baada ya gutumwa, ekirwa saini nya kiumia kii twitite, soko itafunguliwa. Nukurikana ibwerire antu biumia biiri bitithira na nandi bikuthira bina. Si ndio? Kiumia twitite umenye kiathira thoko iu itiruguri twagwaikia nchege. Ndikwenda gugaikia nchege. Una ntika Tumite guntu kwa miraa, si ndio? Ii, na nandi twire mutongeria umite guntu kwa miraa uria tukooria. Ni Mheshimiwa Maore. Ni bwega mono. Maore umenye kiumia twitite giti kuraja. Indi ntuku itigere, ka tukwenda ubwira mantu ja kurura thoko ya Somalia, hiyo imeisha. Munya gwe uriuga atia? Mambo ya kutafuta soko la miraa inaendelea kwa serikali, sio ati ilianza kwa sababu hawa walitembea huko. Ii. Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa akitumia ofisi yake kuhakikisha hilo soko limefunguka. Baria bumite guntu kwa miraa riu bukathithia atia kenda butetheka? Itwe thirikari kaanya itongeretwe i President Uhuru Kenyatta kwaria na thirikari ya Somalia. Uhuru waigua buriromba bukathithia atia Somalia? Twende tukajue soko za miraa yetu vile tutaiunda. Otiga Musomalia akwire kiria nabo bakwenda. Somalia. Tulete samaki, tulete hapo. Ndio. Nyinyi mlete samaki na nyinyi mchukue miraa. Yeah, absolutely. Na Somalia ikugwitikirua miraa ya Ethiopia na niu ikari ta nku. Quality. Ai, hii ni kuni. Iria yumaga Meru. Ai, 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 ai. Zaidi ya gold. Mpuru wira Uhuru miraa iria miega e Meru. Kuna miraa itwa Mbaine. Kuna miraa itwa Ng'alau, kuna miraa itwa Pepei. Nkwigua nukwenda kuuga peu miuge tu. Kinya kauga. Tikwenda kungania. Ari miuge Uhuru kinya gwe utikwenda kwigua. Aya, Mpuru twite no miuge na Kiswahili. Muntu akicheza na Uhuru, hata aking'ara, ang'aeno. Peu. Geto FM.